Finnur þú fyrir einhverju samkeppni svona í rap heiminum? Já. Brjálæðis samkeppni? Já, þetta er djóka. Þetta er bara, það er í hver veginn annar bara að íta hver öðrum niður, sko, í staðs að hjálpa hver öðrum upp. Ég er ekki spara fyrir neinu, ég á nóti. Vinna alla daga, það er nóti. Já, það er. Íslenskt rap hefur verið á siglingu á síðustu árum og helstu stjörnum tónlistar á Íslandi núna hafa verið rapparar. Til dæmis það má nefna Aron Khan, Gísli Pálmi, Jopi og Króli, MC Gauti, Sturla Aftas, Herra Netismur, Birnir og Flóni og margir aðrir hafa fundið fyrir gríðarlegri vinsalt hér á landi. Einnig hafa þær opnað hurðina fyrir marga aðra nýkomundir í rapsenni. Í dag munum við fá að kynnast einum rappara og taktasmiði sem er búin að vera á gríðilegri uppleið eftir að hafa verið í hiphop-grúppinni Balkonum Boys. Þetta er að sjálfsögðu engin annar en hann Ágúst Karel Magnússon. Sem er lagað það er dýra típa, ég á nóti. MCK að ræða fötið, ekki ódýr. Vinna, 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 ekki flóki. Til að skapa takta, darta, lust og tóni. Heru, við erum mættir, við erum hjá Ágúst Karel og við ætlum að Takk að þú veit að við erum að sjá hvað að drengurinn er að koma. Sæt. Hvað segir þú maður? Ég góði. Það er út. Það er út. Það er út. Hvað er verið að gera tónlist? Finn ég sagði að segja frá því að maður er baka myndagalinn hérna. Hann er svona smá stöð en okkur ég byrjaði að svona hvernig ég datt alveg inn í þetta sko. En þannig að við varum að gera lokaverkefni fyrir réttarhaldsskóla eða fyrir verkefni í réttarhaldsskóla lokaverkefni og við ætlum að ákveðum bara að gera lag. 108 giga vilti strákur með penninga og skatt enda alltaf kátir er á lengi skóla að fangja sitt og mitt er í tíma motherfucka er að trippa sitt, ey. Svo bara hætti ég ekki fíkt í þessu síðan sko. Svo allt í mér bara komin á okkur fáránlega stað og sko, bara hlindir sko. Það er geðvægt sko. Hvað hétt alveg? Það hétt Besti vinni Garðars. Besti vinni Garðars? Já, það var eitthvað svona nafn sem sko, það var eitthvað einn þá sko. Það er alveg way up núna sko. Ok. Þú byrjar að gera tónlist í hljómsveitinni Balkonum Boys. Já. Vistu þér að segja mér að frá hvernig það byrjaði? Sko, það byrjaði náttúrulega með hann að ég var náttúrulega ennþá að fylgta í að búa til bara takta og bara líka meira aðeins sko og hann að svo kynntist ég Guðjón Kristofur sem er segir svona eldri bróður minn eða svona frendi minn og hann svona kynnti mig fyrir svona almennilegri tónlist og hvernig tónlist svona er inn núna og hvernig tónlist ég á að gera og ég bara fylgti því eftir sko og svo bara setna meir þá þarna var ég orðin bara það hæfilegar ykkur í þessu að hann að bringaði mig inn í Balkonum Boys og við byrjum þetta tveir bara ég og Guðjón og það var náttúrulega úr því vorum bara að leika okkur fyrst sko og svo kom setna meir inn Sólum og Gabriel og fyrsta lagi sem við gefum út er rétt ég er búin að flexa og það var fyndi að segja, tekið því þessu fataskáf hérna. Þetta í útvarpinu eða í partíum og allir kunna texta. Það er frekar geggja sko, en það getur líka verið alveg vandræðilegt sko. Svona tvær hliðir á þessu. Má er svona, náttúrulega að hlusta sitt eigi lag er alveg frekar skrýði. Og sérstaklega þú ert í partíum með einu. Já. En þannig að ég er ekki maður sem setur það í gang sko. Það er ofta að tekur svona, Hver er búin að vera svona hápunktur tónlistarferðisins? Hjá mér? Já. Sko, í rauninni er ég bara að bíða eftir því, sko, en ég er náttúrulega það er mikið búið að gera, skilur, ég er náttúrulega komið mörg lög með Chase
Lofa þér, lofa þér, lofa þér, ey. Vertu hér hjá mér, ey. Þú ert ég með allt sem ég þarf. Ekki bíða sem er hér og þar, ey. Ég var að gera rosa mikið fyrir hann og við erum alltaf ennþá vinna saman. Og ég er bara í raunin að reyna að finna einhvern góðan balans bara á milli svona all, öllu, sko. En hálfbundið tónlistarinn kemur, sko. Ætlaðu ekki bólið það, hvað sem það var? Jú, ég bara fór hérna að syngja. Þetta er að syngja kallið. Æ. Hérna, getur þið lánað með pening, hæ? Allir á að mynda málum, en gerir einn sjá. Þú vildir halda þessu lindu fyrir. Hvað gerirðu annað en tónlist? Ég spila fótbolta. Spila fótbolta? Já, ég fótbolta. Með kordring. Er þið skóla? Ha? Ertu ekki skóla? Ég er skóla, ég er í mennskóla sinn. Það er það, það er það. Takk með þér. Hver er upp á staðinn minn? Ég reka. Bóla. Bóla? Takk með þér. Hvað er með þér? Eða hann með Castello. Castello? Hvað staðar það? Castello? Þú veit ekki hvað staðið er sko, með maður. Ég er það bara besti kebab sem ég smá þessi. Hvað finnir væri það? Fóðvörn. Fóðvörn. Er það hvað tónlist maður slítur mest upp til? Það er nokkuð sko, en hann alltaf The Obvious, hann alltaf Michael Jackson sko. En hann alltaf, ég hann er bara hjá Pink and Little. Annars er það Travis Scott og The Weeknd. Hvort hafði svona hiphop hafði meira áhráði en svona old beatbox eitthvað hiphop eða þessi nýja sena? Nýja sko. Nýja sena? Það segjum að þú kemur strákulega þessu veginn, heyrðu, ágæst ég er að byrja ekki að tónlisti, ertu með einhver svona tips, komum þér segja? Já, bara, sko það sem ég læri þetta, ég læri náttúrulega bara mest allt sko bara með að hlusta á tónlist sko. Og þá farið þetta myndi mér svona sjón inn í tónlistina. Já, og líka bara að láta tónlistina gera þig í staðið að þú gerir tónlistina. Það er það.